Бүгін сендерге 11 мамыр сенбі күнгі ауа райы болжамын таныстырамыз. Өскеменде бүгін күн ала бұлтты. Ауа температурасы 21-23 градус жылы болады. Жаутаң, бүгін өскемендік достарымыз далада доп теуіп, асыр салып ойнап келсін. Семейде күн ашық. Ауа температурасы 23-25 градус жылы болады. Семейлік балақайлар, бүгін сендер де аулада ойнасаңдар болады. Солай ма, бұғышақ? Павлодарда күн ашық. 23-24 градус жылы болады. Павлодарлық достарымыз үшін серуендеуге тамаша күн екен, я жаутам. Шымкентте күн ала бұлтты, ауа температурасы 30-31 градус ыстық болады. Үй шаруасына көмектесіп болған соң, далаға шығып ойнап келіңдер, жарай ма, достар? Түркістанда күн шайдай ашық. Сынап бағанасы 33-34 градус жылылықты көрсетіп тұр. Балапан арнасына қызық бағдарламаларды тамашалап, уақытты үйде өткізіңдер. Көкшетауда күн ала бұлтты. Ауа температурасы 27 градус жылы болады. Көкшетаулық достар, бүгін таза ауада доп теуіп, секіртпемен ойнап келейік. Петропавлда күн ала бұлтты. Ауа температурасы 26-27 градус жылы болады. Бұғышақ, бүгін достарымыз аулада кеңшек теуіп, біраз ойнап келсе болады, я? Қостанайда күн ала бұлтты. Сынап бағанасы 29-30 градус жылылықты көрсетіп тұр. Балалар, бүгін аулада алаңсыз ойнауға болады. Таразда күн ашық. Ауа температурасы 29-30 градус жылы болады. Тараздық достар, бүгін далада футбол ойнап келсеңдер болатын сияқты. Солай ма, жаутаң? Қызылордада күн шайдай ашық. 34 градус ыстық болады. Алақай, достармен асыр салып, аулада алаңсыз ойнағанға не жетсін, я бұғышақ? Қарағандыда күн ашық. Ауа температурасы 26-27 градус жылы болады. Балалар, үй шаруасына көмектесіп болған соң, велосипедпен серуендеп келейік. Жезқазғанда күн ашық. 31-32 градус ыстық болады. Достар, бүгін далада қалаған ойындарыңды ойнап келіңдер. Тек көлеңкеде ойнауға тұрсыңдар, жарай ма? Ақтөбеде күн ала бұлтты. 32 градус ыстық болады екен. Ақтөбелік достарымыз үшін футбол ойнайтын күн екен. Тек әуелі ата-анамыздан рұқсат сұрауды ұмытпайық. Талдықорғанда күн ашық. Сынап бағанасы 25 градус жылылықты көрсетіп тұр. Талдықорғандық балалар, бүгін самокат теуіп, уақытты көңілді өткізіңдер. Оралда күн ашық. 33 градус ыстық болады. Әткеншек теуіп, аулада асыр салып ойнағанға не жетсін? Солай ғой, я, бұғышақ. Атырауда күн ала бұлтты. 32 градус ыстық болады. Балалар, бүгін сендер де доп теуіп, уақытты қызықты етіп өткізіңдер. Ақтауда күн ала бұлтты. Ауа температурасы 23-25 градус жылы болады. Ақтаулық достар, велосипедпен серуендеп келсеңдер болады. Тек алысқа ұзамаңдар. Алматыда күн ала бұлтты. Ауа температурасы 23 градус жылы болады. Алматылық балақайлар, үй шаруасына көмектесіп болған соң, далада асыр салып ойнап келіңдер. Нұрсұлтан қаласында күн шайдай ашық. 28-29 градус жылы болады. Бүгін ата-анамыз рұқсат берсе, саябақта қыдырып келуге кеңес береміз.